L'hiver. Merde. V'là l'hiver et ses duretés. V'là le moment de ne plus se mettre à poil. V'là que ceux qui tiennent la queue de la poêle dans le midi vont se carapater. V'là le temps où ce que jusqu'en Hanovre et Gibraltar au Cap Griné, les bourgeois, le soir, vont plaindre les pauvres au coin du feu, après dîner. Et v'là le temps où ce que, dans la presse, entre un ou deux lancements de putain, on va redécouvrir la détresse, la purée et les purotins. Les journaux, même ceux qu'a de la guigne, à côté d'articles festoyants, vont être pleins d'appels larmoyants, pleins de sanglots, à 3 sous la ligne. Merde, v'là l'hiver. La pègre s'échine à fabriquer les porte-monnaies. Merde, v'là l'hiver. Mame Séverine va rouvrir tous ses robinets. Ce qui va s'en évader des larmes, ce qui va en couler de la pitié. Plaindre les pauvres, c'est comme vendre ses charmes. C'est un vrai commerce, un métier. Ah, c'est qu'on n'est pas muf en France. On ne s'occupe que des malheureux. Et dit, mais boum, la bienfaisance bat le tambour sur les ventres creux. L'hiver, les murs sont pleins d'affiches, pour fêtes et pales de charité. Car pour nous secourir, le monde riche faut qu'il gambille à notre santé. Sûr que c'est grâce à la misère qu'on rigole pendant la saison. Dame, faut qu'ils vivent les rastaquaires, et faut ben qu'ils redorent leur blason. Et faut ben que ceux de la politique, ils se gagnent une popularité. Or pour ça, le moyen le plus pratique, c'est de chialer sur la pauvreté. Moi je me dirais, qu'il y a du bon, le jour où je verrai les socialistes, avec leurs amis royalistes, tomber de faim dans le palais Bourbon. Car tout le monde parle de pauvreté, de manière magnifique et ample. Vrai de vrai, il y a de quoi en rôter. Mais personne ne veut prêcher d'exemple. Ainsi regardez les employés, ceux de l'assistance, évidemment, qui n'assistent qu'aux enterrements des pauvres qui paient pas leur loyer. Et puis contemplons les artistes, peintres, poètes ou écrivains, car ceux qui font des sujets tristes nagent dans la gloire et les bons vins. Pour eux, les pauvres, c'est une batte chose, un filon, une mine à boulot. Ça se met en drame, en vers, en prose, et ça fait faire un chouette tableau. Oui, j'ai remarqué, mais j'ai peut-être tort, que les ceux qui se font nos interprètes, en géniant sur notre triste sort, se retirent tous, après fortune faite. Ainsi, tenez, en littérature, nous avons notre Victor Hugo qui a tiré des mendigots de quoi caser sa progéniture. Oh, celui-là, vrai, à lui le pompon. Quand je pense que malgré ses meillons, il se fit balader les rognons du bois de Boulogne au Panthéon, dans le corbillard des misérables, enguirlandés de bénifs bouffetous et de vieux birbes à barbe vénérable, j'ai idée qui s'est foutu de nous. Et il n'y a pas que lui. Tenez, Jean Richepin, en plaignant les gueux, fit fortune. Fera rien chaud quand je boufferai de son pain, ou qui me laissera le taper d'une thune. Bas en peinture, n'y a un troupeau et de peintres qui gagnent la forte somme à nous peindre putocs que nous sommes. L'époux aussi vivent de notre peau. Allez, tout ce monde-là se fait pas de bile, c'est des bons types, des rigolos, qui pincent une lyre à crocodile faite de nos tripes et de nos boyaux. L'en faut des pauvres, c'est nécessaire, afin que tout un chacun s'exerce. Car s'il n'y aurait plus de misère, ça pourrait bien ruiner le commerce. Ben, je vais vous dire mon sentiment, c'est un peu trop d'hypocrisie, et plaindre les pauvres, assurément, ça rapporte plus que la poésie. Je le prouve, c'est du pain assuré. Et quant aux pauvres, ils n'ont qu'à se taire. Le jour où il n'y en aura plus sur terre, bien des gens seraient dans la purée. Mais Jésus même l'a promulgué, pareil qu'il y aura toujours de la dèche, et pareil qu'il y a quelque chose qu'empêche qu'un jour la vie soit plus gaie. Soit. Mais moi je vais sortir de mon antre, avec le cœur et l'estomac plein de soupirs et de fumée de tabac. Il n'y a pas de quoi faire la danse du ventre. J'en ai ma claque, moi, à la fin, des petits carnets et des chroniques qu'on retrouve dans les poches ironiques des gars qui se laissent mourir de faim. J'en ai soupé de ne pas briefer, et d'être de ceux assez pantoufles pour infuser dans la mistoufle quand il y a des moyens de se rebiffer. Il y a trop longtemps que je me balade la nuit, le jour, sans toi, sans rien. L'excès même de ma marmelade a fait strotter mon ange gardien. Oh, il a bien fait de me plaquer. Toujours de la faim, du froid, de la fange. Toujours dehors, il y a de quoi claquer. Faut pas y en vouloir à cet ange. Et donc, tout seul, je lève mon drapeau. Va falloir tâcher d'être sincère. En disant le vrai coup de ma misère, au moins, j'aurais payé de ma peau. Et souffrant pique les malheureux, parce que, plus sensible et nerveux, je peux pas me faire à supporter mes douleurs et ma pauvreté. Au lieu de plaindre les purotins, je m'en vais me foutre à les engueuler. Ou mieux,
les faire débagouler, histoire d'embêter les rupins. Oh, ça ne sera pas comme les vidés qui, bien nourris, parlent de nos loques. Ah, faut que j'écrive mes soliloques. Moi aussi, j'en ai des idées. Je veux plus être des écrasés, de la muflerie contemporaine. Je vais dire les mots, les pleurs, les haines de ceux qui s'appellent civilisés. Et au milieu de leur Balthazar, je vais surgir, moi, comme par hasard, et faire luire aux yeux effarés mon petit Mané, Tessel, Pharès. Et qu'on me tue ou que j'aille en prison, je m'en fous. Je ne connais plus de contraintes. Je suis l'homme moderne qui pousse sa plainte, et vous savez bien que j'ai raison. Impression de promenade. Quand je passe triste et noir, il y a de quoi rire. Faut voir entrer les boutiquiers, les yeux durs, la gueule en tirelire, dans leur comptoir, comme des banquiers. Je les reluque, c'est irrésistible. Ils se cavalent, ils ont peur de moi. Peur que je leur chope leurs comestibles. Peur pour leurs femmes, pour je ne sais quoi. Leur conscience dit, tu te soignes les tripes. Tu te les bourres à ton étouffé. Ben en voilà un qui n'a pas bouffé. Alors dame, et s'ils me prennent en grippe. Il n'y a pas, mon spectre les embarrasse. Ça leur y donne comme des remords. Des fois, je plaque ma fiole à leur glace, et ils deviennent livides comme des morts. Du coup, malgré leur chair de poule, ils se jettent sur la porte en hurlant. Faut voir comme ils aiment de la foule, pendant que Bibi y fout son camp. Avez-vous vu ce misérable, cet individu équivoque, ce pouilleux, ce voleur en loques, qui nous regarde écrouter à table? Ma parole, on n'est plus chez soi. On ne peut plus digérer tranquille. Nous payons l'impôt, il y a des lois. Qu'est-ce qu'ils font donc, les sergents de ville? Je suis loin que je les entends encore. Le vent d'hiver m'apporte leurs cris aigres. Ils piaillent comme à Noël des porcs, comme des chiens gras sur un chien maigre. Pendant ce temps, moi, je file en silence, car j'aime pas la publicité. Oh, je connais leur état de santé. Ils me feraient foutre au clou, par prudence. Comme ça, au moins, j'ai le bénéfice de me répéter en liberté 2 mots lus sur les édifices. Égalité, fraternité. Souvent, j'ai pas d'autre nourriture. C'est le pain de l'esprit, disent les gourmets. Bah, l'homme est un mufle par nature, et la nature changera jamais. Car il y a des prophètes, des penseurs qui ont cherché à changer l'homme. Bah quoi donc qu'ils ont fait, en somme, de ce kilo de fer qui nomme son cœur? Rien de rien. Même en tapant dessus ou le prenant par la tendresse, comme l'a fait notre Seigneur Jésus, qui s'est vraiment trompé d'adresse. Aussi, quand on a lu l'histoire de ceux qui a voulu améliorer le genre humain, on les traite de poires. On voudrait bien les exécrer. On réfléchit. On a envie de beugler tout seul. Miserere. Puis on se dit, bah quoi, c'est la vie. Y a rien à faire. Y a qu'à pleurer.